Y me dijo, yo creo que le Ñam, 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 yo le dije, delicia. señor, allá casi no había mucho movimiento, la verdad, le dije, hacíamos más de mayoría, la verdad que necesito que me mucho la mano. No te preocupes, usted, le dije, porque todo lo que me enseñaron, pues sí, lo sé, lo que me pongan. Pero le dije, hay muy poco movimiento allá en planos, no hay ninguno. Bueno, uno le dije, pero es entre Joana y yo. Y a medias. No, no te preocupes, me dijo, ya me dijo el señor, ya me dijo el señor Manzano. Y yo, Manzano. ¿qué le dijo? Dice que tengo que apoyar mucho, que tengo que preparar. Es todo lo que me dijo. Sí.